Kudala ndaba nobuchulana bam ongasoze ubazi uba busukaphi. Utata wayeligqirha, obugqirha bakhe bendizithatha iintsimbi nam ndizihlohlele ndizifakele engalweni. Esikolweni ke bebeyiqonda uba yeyi ikhona into apha ekhoyo kulo mfo, ngoba umalana apha ebafaneni uyabazi kunjalo nje uba linxele lo ayilonxele lo. Abandazi uba ndiyazi njani loo nto leyo, makhe ndibaxelele ngoku kulo nyaka, because ndandibaqale uba phaa koko standard 5 unyuka, ndimxelele ndithi zana ndizambona, ndithi makaze straight kumbe endiqomba ndiyayazi apho ndizawujonga khona. Ndantsithi ke xa isiza ndimjonge uba incanca le yakhe apha ebhlukhweni ijonge kweliphi icala. Hayi kaloku indoda wanantsika ujonga phaa kuyo ngaphambili, uthi wayiboma tyhini ijonge ekhohlo, tyhini ijonge kunene, kwabe besekunene yinto ethile, kwabe besekhohlo yinto ethile, ngurayight no-left. Hayi babezothuka ndithi beka imali apha sibheje futhi, beka apha, beka apha 2 rand, beka apha 2 rand, ndithi jonga ke lo linxele lo. Hayi bo, utazi njani? Ndithi ulinxele bendiqoba ndijonge phaa ngaphambili, kudala ndaba nobuchula. Hayi ungandithindi, ndimbi kakhulu.